maccacaritai sibawa ambo'na riasengnge Nabi Daud. Makkedai Nabi Daud, "O ana', siaga tau ri lalenna linoe?" Makkeda Nabi Sulaimana, "Duami, Ambo'." Makkeda, "Magi na nulle dua?" Makkedai, "Muni maega tau jaji ku linoe, siare-are egana tau lahir ku linoe, naekiya duami appongenna, oroanemi na makkunrai." Jadi memang iyaro riasengnge oroane makkunrai pura mettoni engka to ilalenna lontarae. Jadi iyapatu najaji narekko oroane siba makkunrai. Nakko oroane pada oroane, de'gaga ilalenna lontarae, makkunrai pada makkunrai, de'to gaga ilalenna lontarae. Jadi narekko eloki makkabelelingeng, oroane pada makkunrai. Kemudian makkedasi Nabi Daud, "Tega maega ku linoe, burane yare'ga makkunrai?" Makkedai Nabi Sulaimana, "Maega mupi makkunrai." Jadi pura mettoni makkada-ada ilalenna lontara'na sellengnge Nabi Daud sibawa Sulaiman. Makkeda iyaro akhir zaman maega mettoi tu makkunrai na orane. Makkedai Nabi Daud, "Magi nulle maega makkunraie?" Makkedai, "Mauni oroane nakku iparentai katawanna ku makkunraie, makkunrai mutomma asenna. Mauni orane pakkalenna narekko paggelli-gellingngi, makkunrai muto tu asenna. Mauni oroane malampe janggo'na, taddampengekka majjanggo'e. Narekko paggosip'i, makkunrai mutomma tu asenna." Kemudian nalanjut si Nabi Daud, "Tega maegana to mate nennia tau tuoe?" Makkeda Nabi Sulaimana, "Maega mutoi to mate." Mage naulle na? Karena iyarodo narekko engka tau tuo, na de'na pakkanre akkalenna, to mate to tu asenna. Bettuanna, nakku de'i pakkanre akkaletta, maega darariki. Bosi matu makkedaki, bosi si. Mapella essoe makkedasi, mapella essoe. Bettuanna maega darekena. De'gaga sukkuru'na. Padahal makkedai lontara'e, masalah itu adalah tanda-tanda kehidupan. Ku engka tau de'gaga sussana, de'gaga masalana, bakke jokka-jokka asenna. Makkedasi Nabi Daud terakhir, "Tega maega olokolo'e na rupa tau?" Makkeda Nabi Sulaimana, "Maega mupi olokolo'e." Magi naulle na? Makkeda, "Iyatu olokolo'e, olokolo memanni. Naekiya de'pa gaga olokolo massipa tau. Iyammi maega tauwemi massipa olokolo." Jamaah tarawih yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai pappaseng lokka ri idi anak dara. Baja sangadie na engka nattuppu-tuppu madeceng yaddengetta, aja natatollai, tatarimani. Makkedammaki engka wewa sipoji, 10 ni tau wewa sipoji, harus ko pertahankan. Nakko engka oroane, iyare'ga anak muda, nataro-taroki 10 ni taung, de'na tongeng-tongeng iyatu. Iyaro pammotoro Nmax e, 35 juta ellinna nakkui kesi. Nakkui cicilli 54 juta. 3 taung icicil naleppe. 10 ni taung sipoji, masa de' nulle cicil-cicil untuk napaggenne 30 juta. Mabbonga-bongang iyatu. Jadi narekko engka baja sangadie, iyare'ga pura malleppe tauwe, tatarimai. Karena jangan sampai de' itarimai, mancajiki gasturi. Aga gasturi? Gadis tua Republik Indonesia. Jadi terakhir, jadi iya ini berlaku. Jadi engka paddoangeng warekki. Jadi iya paddoangengnge sengaja memang ucatai. Jadi iya ini berlaku untuk anak dara. De'gaga untuk kallolo. Jadi makkeda doana, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Rabbi habli min ladunka zaujan thayyiban wa yakunu sahiban li fid din wad dunya wal akhirah. Jadi narekko ibaca iye, puraki massempajang tahajud. Narekko elo'na Puang Allah Ta'ala, de'na genne' 40 essona nabottingki nakupure Ramalang. Iyanahe narapi muala sebagai ada-ada siparengngerangeng ri makkedanna, iyatu pai riasengnge pernikahan, iyarega akkalabinengeng, memang sakral. Jadi, aja tamacapa idi kalloloe, narekko eloki lokka makkuta, na de ipassadiai dua syaratna. Yang pertama, nakko eloki lokka madduta, harus pakai akka, engka topa maka isoro. Narekko engka maka yakka, berarti manessani siaga menre dutae. Naekiya narekko de'gaga maka isorong, taddampengekka biasa nacecceki makkunraitta. Aqulu qauli hadza wastaghfir. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.